Feliz Domingo de Resurrección. Einen frohen Auferstehungssonntag. Los saludo con las palabras de Jesús. Ich grüße euch mit den Worten von Jesus. En Apocalipsis capítulo 1, versículo 18. In Offenbarung Kapitel 1, Vers 20. Jesús dice, Jesus yo sagt, soy el que vive. 1, Vers 18. Und er sagt, ich war tot Estuve muerto, und ich bin lebendig. pero ahora vivo para siempre. Aber jetzt lebe ich für immer. Y tengo en mi poder Und ich habe in meiner Macht las llaves de la muerte y del abismo. die Schlüssel der Hölle und des Todes. Jesús ha resucitado. Jesus ist auferstanden. Aleluya. Halleluja. Vamos a darle la bienvenida Wir hoy werden ihn heute willkommen y heißen darle la honra y la gloria. und ihm die Ehre und den Ruhm geben. Padre, muchísimas gracias por tu amor Vater, vielen Dank für deine Liebe. incondicional y eterno. Bedingungslos und ewig. En tu amor tú nos diste a Jesús. In deiner Liebe hast du uns Jesus gegeben. Jesús, gracias por dar tu vida, Jesus, danke, dass du dein Leben gegeben hast. tu cuerpo y tu sangre por nosotros. Dein Leib und dein Blut für uns. Espíritu Santo, Heiliger Geist, gracias por resucitar de los muertos a Jesús, danke, dass du Jesus von den Toten auferstehen hast por lassen. venir a morir, a vivir en nosotros, Dass du gekommen bist, um in uns zu leben. para darnos vida, Um uns Leben zu la vida de geben. Jesús Das Leben von y vida Jesus eterna. und ewiges Leben. Padre, Hijo, Espíritu Santo, Vater, Sohn und Heiliger Geist. te honramos a ti hoy, Wir ehren dich heute. en este día An diesem Tag, en que recordamos el sacrificio de Jesús an dem wir uns an das Opfer von Jesus Christus erinnern. y el poder de Dios Und die Kraft Gottes, resucitando de los muertos. die von den Toten aufersteht. Te alabamos, te exaltamos, Wir lieben dich und wir erheben dich. apreciamos tu obra Wir schätzen dein Werk y tu gracia und deine y Gnade tu misericordia. und deine Si Barmherzigkeit. vivimos, Wenn wir leben, vivimos por ti leben wir für dich. y siempre viviremos para darte nuestras gracias y nuestra alabanza. Und werden auch immer dafür leben, um dir die Ehre zu geben und dir die Danksagung zu geben. Y te pedimos que en este tiempo ahora Und juntos wir bitten dich, dass jetzt in dieser Zeit zusammen, tu palabra bendiga, dass dein Wort segnet, tu palabra levante, dass dein Wort erhebt, tu palabra alimente, dass dein Wort ernährt, tu palabra de luz, dass dein Wort des Lichts, tu palabra prepare dass dein Wort vorbereitet, a cada uno que está escuchando hoy. alle, die zuhören heute. Los bendecimos Wir segnen en el sie nombre de im Jesús. Namen von Jesus. Amén Amen y amén. und Amen. Aleluya. Halleluja. Gusto de verlos nuevamente. Es ist schön, euch noch einmal zu sehen. Háganme saber que están viéndonos. Lasst mich wissen, dass ihr zuschaut. Los extraño mucho. Ich vermisse euch sehr. Es diferente enseñar o predicar ante bancas vacías. Es ist etwas anderes, vor leeren Bänken zu predigen. Pero yo sé que ustedes están ahí Aber ich weiß, dass ihr da seid y han estado esperando la palabra del und Señor. dass ihr auf das Wort des Herrn wartet. Y el Espíritu de Dios está tanto con ustedes como con nosotros aquí. Und der Geist Gottes ist so sehr mit euch, so wie auch hier mit uns. Somos uno en el Espíritu. Wir sind eins im Geist. Y oro que en este momento estén con salud, Und ich bete, dass ihr in diesem Moment mit Gesundheit seid, con paz, mit Frieden, con gozo mit Freude y se sientan seguros. und dass ihr euch sicher fühlt. Porque la presencia del Señor está en sus hogares. Denn die Gegenwart des Herrn ist in eurem Zuhause. Aleluya. Halleluja. Sin muerte no hay resurrección. Ohne Tod gibt es keine Auferstehung. Dios no creó la muerte, Gott hat den Tod nicht geschaffen, sino la vida, sondern das Leben. porque Dios es vida. Denn Gott ist Leben. Pero su palabra nos dice en Génesis 2, Aber sein Wort sagt uns in 1. Mose 2, versículo 17, Vers 17, cuál fue el origen de la muerte. was der Ursprung des Todes war. El Señor les dijo Der Herr sagte a los seres humanos que Él con amor había creado, zu den Menschen, die er mit Liebe geschaffen hatte, les dijo que no coman del árbol del conocimiento er sagte, sie sollten nicht von den Früchten des Baumes der Erkenntnis essen, del bien y del mal. von dem Guten und Schlechten. Porque el día en que coman de ese árbol, Denn der Tag, an dem sie von diesem Baum essen würden, morirán. würden sie sterben. El día en que no le creyeran a Dios, Der Tag, an dem sie Gott nicht glauben würden, perderían esa vida de Dios, la vida Zoe, da würden sie dieses Leben mit Gott verlieren, dieses Leben Zoe, la vida de Dios. das Leben Gottes. Y aunque no murieron físicamente en ese Und momento, obwohl sie in diesem Moment nicht physisch gestorben la sind, muerte entró a toda la humanidad
por medio de Adán. Da ist der Tod in die ganze Menschheit hineingekommen durch Adam. Ese fue el comienzo de la muerte. Das war der Beginn des Todes. La muerte no está en la mente de Dios. Der Tod war nicht in dem Gedanken Gottes. Dios no quiere la muerte, Gott möchte nicht den Tod. Él quiere la vida. Er möchte das Leben. Por eso que leímos que Él ha vencido a la muerte. Deshalb haben wir gelesen, er hat den Tod bezwungen. Aleluya. Halleluja. Así que la muerte ya no es el peor enemigo nuestro, Also der Tod ist nicht mehr unser schlimmster Feind, porque Jesús lo venció. weil Jesus ihn bezwungen hat. Aleluya. Halleluja. Y Jesús dijo, Und Jesus sagte, yo soy el camino, ich bin der Weg, la verdad die Wahrheit y la vida. und das Leben. Y nadie viene al Padre Und sino por keiner mí. kommt zum Vater, außer durch mich. Jesús también dijo, yo soy la resurrección y la vida. Und Jesus sagte auch, ich bin die Auferstehung und das Leben. Y el que en mí cree nunca morirá. Und der an mich glaubt, wird niemals sterben. Buenas noticias para el día de hoy. Frohe Botschaft für den heutigen Tag. Y yo espero que este espíritu del día de resurrección Und ich erwarte, dass der Heilige Geist an diesem Auferstehungstag los acompañe toda la semana, euch die ganze Woche begleitet, todo el mes, den ganzen todo Monat, el año das ganze y Jahr por el resto de sus und für den vidas. Rest eures Lebens. Cristo ha resucitado Christus ist auferstanden y Él es la vida. und er ist das Leben. Me gustaría que fuéramos al libro de Primera de Corintios, Ich würde gerne zum Buch 1. Korinther gehen, escrito por Pablo. geschrieben von Paulus. Primera de Corintios capítulo 15, 1. Korinther Kapitel 15. donde Pablo toma el tema de la resurrección, que era muy importante en ese tiempo. Wo Paulus das Thema der Auferstehung anspricht, was sehr, sehr wichtig ist zu dieser Zeit. Pues mucha gente estaba empezando a decir que no hay resurrección de muertos. Denn viele Menschen haben gesagt, es gibt keine Auferstehung für die Toten. Así que Pablo se toma todo este tiempo para enseñarle a la gente que sí hay resurrección. Also Paulus nimmt sich die Zeit und spricht zu den Menschen und er lehrt sie, dass es doch die Auferstehung gibt. Y lo que vemos aquí es prácticamente la pregunta de Pablo: Und was wir hier sehen, ist die Frage von Paulus, ¿qué si no hubiera resurrección? was wäre, wenn es keine Auferstehung gäbe? ¿Qué si Cristo no resucitó? Was wäre, wenn Christus nicht auferstanden worden wäre? ¿Qué pasaría? Was würde passieren? ¿Qué sería de nosotros hoy Was wäre heute mit uns, si Cristo no resucitó? wenn Christus nicht auferstanden ist? Y vamos a ver algunos puntos de lo que sería nuestra vida si Jesús no hubiera Und resucitado. wir werden uns einige Punkte ansehen, was geschehen würde, wenn Jesus nicht auferstanden worden wäre. Vamos primero al versículo 14 Wir gehen zu dem Vers 14 de 1 Corintios 15. von 1. Korinther 15. Dice, y si Cristo no resucitó, vana es entonces nuestra predicación. Dort lesen wir, ist aber Christus nicht auferstanden, so ist unsere Predigt vergeblich. So ist auch euer... Pablo está diciendo Paulus sagt, que nuestra predicación no sirve para nada dass unsere Predigt vergeblich wäre, si Cristo no resucitó. wenn Christus nicht auferstanden worden ist. Porque quiere decir que nuestro mensaje no tendría ningún poder. Das bedeutet, unsere Botschaft hätte keine Kraft. Sería simplemente un pensamiento, Es wäre nur ein Gedanke, una ideología, eine Ideologie, una intención. eine Absicht. Buscar una manera de aferrarse a algo para subsistir, para seguir viviendo. Versuchen sich an irgendetwas zu klammern, nur um existieren zu können. Sería tratar de convencerse de algo Es wäre, dass man sich versucht, von etwas zu überzeugen, para no hundirse en la desesperación. um sich nicht in der Verzweiflung zu verlieren. El segundo punto lo encontramos en el mismo versículo 14, en la parte B. Den zweiten Teil sehen wir in dem zweiten Abschnitt von dem Vers 14. Y dice, vana es también nuestra fe. Und so steht, so wäre euer Glaube auch vergeblich. Si Cristo no hubiera resucitado, Wenn Christus nicht auferstanden wäre, nuestra fe en Él no tendría fundamento. dann wäre unser Glaube in ihm, hätte es kein Fundament. La fe cristiana no tendría fundamento. Der christliche Glauben hätte kein Fundament. Número 3, Drittens, versículo 15. in Vers 15. Dice, y somos hallados falsos testigos de Dios, porque hemos testificado de Dios que Él resucitó a Cristo, al cual no resucitó, si en verdad los muertos no resucitan. Wir würden aber auch erfunden, falsche Zeugen Gottes, dass wir wieder Gott gezeugt hätten, er hätte Christus auferweckt, den er nicht auferweckt hätte, ohne die Toten nicht auferstehen. Pablo está diciendo, Paulus sagt, los discípulos de Jesucristo die Jünger von Jesus
serían falsos testigos Das wären falsche Zeugen, porque dicen que Jesús resucitó, weil die sagen, Jesus ist auferstanden. pero si no resucitó, Aber wenn er nicht auferstanden son ist, testigos falsos. dann wären sie falsche Más Zeugen. aún, Él se incluye entre los apóstoles Und er zählt sich auch zu den Aposteln. y dice que Él también sería un falso testigo. Und er sagte, er wäre sonst auch ein falscher Zeuge. Y todos los que vinieron después serían falsos testigos. Und alle, die danach kommen würden, wären falsche ¿Qué Zeugen. quiere decir eso? Was bedeutet das? Que serían mentirosos. Sie wären Lügner. Entonces el cristianismo sería una mentira. Und der Christentum wäre sonst eine Lüge. Nuestra fe en Jesucristo como Salvador sería una mentira. Unser Glaube in Jesus Christus wäre eine Lüge. Y la esperanza que tenemos en Él sería una mentira. Und die Hoffnung, die wir in ihm haben, wäre eine Lüge. Pero la Biblia dice, Aber die Bibel sagt, sea Dios veraz y todo hombre mentiroso. möge Gott wahrhaftig sein und jeder andere Mensch ein Lügner. Y la Biblia dice que el diablo es mentiroso desde el principio. Und die Bibel sagt, der Teufel war schon von Anfang an ein Lügner. Y Él es el padre de toda mentira. Und er ist der Vater aller Lügen. Y Él es el padre de esta mentira que Jesucristo no resucitó. Und er ist der Vater dieser Lüge, dass Jesus Christus nicht auferstanden Es ist. la mentira del diablo que dice que Jesucristo aún está muerto. Es ist die Lüge des Teufels, die sagt, Jesus Christus ist immer noch tot. Es la mentira del diablo que dice que Jesucristo nunca murió, Es nunca vino y no existió. Es ist die Lüge des Teufels, die sagt, dass Jesus Christus nie gekommen ist, nie gestorben ist und nie auferstanden ist. Nosotros también seríamos falsos testigos. Wir wären dann auch falsche Zeugen, Porque nosotros decimos weil wir sagen, que Jesús murió en la cruz y al tercer día resucitó de los dass muertos. Jesus Christus von den Toten auferstanden ist, dass er nach 3 Tagen von den Toten auferstanden Así que ist. nosotros también seríamos falsos testigos y Also mentirosos. wir wären auch falsche Zeugen und Lügner. El versículo 17 continúa el otro punto In Vers 17 sehen wir den nächsten Punkt. y dice, y si Cristo no resucitó, la fe de ustedes es vana o vacía Ist Christus aber nicht auferstanden, so ist euer Glaube eitel oder leer. y aún están en sus So pecados. seid ihr noch in euren Sünden. Esa es una de las tragedias más grandes Das ist einer der größten Tragödien, que experimentaríamos die wir erfahren würden, si Jesucristo no hubiera wenn resucitado. Jesus Christus nicht auferstanden worden wäre. Estaríamos aún en nuestros pecados. Wir wären immer noch in unseren Sünden. No podríamos tener comunión con el Dios Santo. Wir könnten keine Gemeinschaft mit dem Heiligen Geist haben. Estaríamos esperando el castigo, la perdición eterna. Wir würden auf die Strafe warten und auf die ewige Verdammnis. ¡Qué terrible! Wie schrecklich, Vivir bajo ese peso del pecado, zu leben unter der Last dieser Sünde, de la maldad, von den Schandtaten, de la mala conciencia, von dem schlechten de Gewissen, la culpa, vor der Schuld, de la acusación. von der Anschuldigung. Qué terrible sería Wie schrecklich wäre estar das, aún en nuestros pecados, immer noch in unseren Sünden zu sein intentando hacer cualquier cosa para pagar, und alles versuchen, nur um das irgendwie abzubezahlen. intentando, esforzándonos a hacer el bien para no obtener el castigo. Und dass man sich so sehr bemüht, nur damit man diese Strafe nicht bekommt. Qué terrible sería. Wie schrecklich wäre das? Versículo 18. Vers 18. ¿Qué pasaría si Jesucristo no hubiera sido resucitado? Was wäre passiert, wenn Jesus Christus nicht auferstanden worden Dice, wäre? entonces también los que durmieron en Cristo perecieron. So sind auch die, die in Christus entschlafen sind, verloren. Está diciendo todos los hombres y mujeres de fe del pasado, Das bedeutet, dass alle Männer und Frauen des Glaubens aus der Vergangenheit, los que creyeron en el Antiguo Testamento, die auch im Alten Testament geglaubt haben, mirando a Jesucristo aunque no lo podían ver claramente, die auf Jesus Christus geschaut haben, obwohl sie ihn nicht klar sehen konnten. pero ponían su esperanza en el Mesías. Aber sie haben ihre Hoffnung auf den Messias gesetzt. ¿Qué hay de todos aquellos que murieron antes de nosotros? Was ist mit all denen, die vor uns gestorben sind? ¿Qué hay de nuestros bisabuelos, tatarabuelos, abuelos Was ist mit unseren Großeltern, unseren Urgroßeltern, que creían en el Señor die an den Herrn geglaubt haben y que leían su palabra, und die sein Wort gelesen haben que asistían a las reuniones, se congregaban, und die sich in Versammlungen zusammengefunden haben, oraban, die zusammen gebetet predicaban el haben, Evangelio, das Evangelium gepredigt hacían haben, el bien, das Gute getan iban de haben misioneros a diferentes lugares und als Missionare an verschiedene Orte gegangen sind. y terminaron su vida porque eran ancianos. Und sie haben dann ihr Leben beendet, weil sie dann älter wurden. Significaría que ellos desaparecieron Das würde dann heißen, sie sind dann einfach nur verschwunden. y que todo el trabajo de ellos fue en vano para ellos. Und dass ihre ganze Arbeit umsonst gewesen ist für sie. Y por último el versículo 19. Und als letztes den Vers 19. Dice, si en esta vida solamente esperamos en Cristo, somos los más dignos de conmiseración de todos
los hombres. Hoffen wir allein in diesem Leben auf Christus, so sind wir die elendesten unter allen Menschen. Si Cristo no resucitó, Wenn Christus nicht auferstanden seríamos los worden más wäre, desdichados, los más infelices, los más miserables de la tierra. dann wären wir die elendesten, die unglücklichsten Menschen auf der Erde. ¿Por qué? Warum? Porque no tendríamos esperanza. Weil wir keine Hoffnung hätten. Ahora, la gente que no cree en Jesucristo Und die Menschen, die nicht an Jesus Christus vive glauben, hoy como quiere, sie leben heute, wie sie hace wollen. lo que quiere. Sie tun, was sie wollen. Dicen, comamos y bebamos porque mañana moriremos. Sie sagen, lasst uns essen und trinken, weil wir morgen sterben Si werden. no hay Dios, Wenn es keinen Gott si gibt, no hay vida eterna, wenn es kein ewiges Leben gibt, ¿para qué preocuparnos de eso hoy? warum muss man sich dann heute dafür sorgen? Disfrutémoselo y pasémoslo bien. Lasst uns das heute genießen, lasst uns eine gute Zeit haben. Mientras que los creyentes Während die Glaubenden buscan la voluntad de Dios, den Willen Gottes suchen, para hacer la voluntad de Dios, den Willen Gottes zu tun, para vivir más como el Padre lo quiere, mehr so zu leben, wie der Vater es möchte. y dejándonos transformar por el Espíritu Santo para llegar a ser más como el Hijo de Dios. Und dass wir uns verändern lassen von dem Heiligen Geist, dass wir mehr so sein können wie der Sohn Gottes. Significaría que estaríamos perdiendo nuestro tiempo, Das würde bedeuten, wir verlieren unsere Zeit, porque no tendríamos esa esperanza del futuro que vendrá para weil nosotros. wir nicht diese Hoffnung hätten auf das, was in der Zukunft auf uns wartet. ¿Qué sería si Cristo no resucitó? Was wäre, wenn Christus nicht auferstanden worden wäre? Todo esto que hemos mencionado, All das, was wir jetzt gerade genannt haben. terrible Schrecklich y muy triste. und sehr traurig. Pero aquí sigue diciendo en el versículo siguiente, Aber hier steht weiter in dem nächsten Vers. pero ahora Cristo ha resucitado de los muertos. Nun aber ist Christus auferstanden von den Toten. Aleluya. Halleluja. Jesucristo sí resucitó. Jesus Christus ist auferstanden. Y ahora viene la otra cara de la moneda. Und jetzt kommt die andere Seite der Münze. Jesús sí resucitó. Jesus Christus ist auferstanden. Por lo tanto, Also, número uno, erstens, ¿qué hay de nuestra predicación? was ist mit unserer Predigt? Pablo dice Romanos 1:16, Paulus sagt in Römer 1,16: no me avergüenzo del Evangelio, Ich schäme mich des Evangeliums nicht, porque es poder de Dios denn es ist die Kraft Gottes para salvación a todo aquel que cree. zur Rettung für alle, die glauben. Nuestra predicación no es en vano. Unsere Predigt ist nicht vergeblich. Nuestra predicación es llena del poder de Dios, Unsere Predigt ist voll mit der Kraft porque Gottes, Jesucristo weil Jesus Christus no solamente dio su vida para Nicht- limpiarnos nuestros pecados, nicht nur sein Leben gegeben hat, um unsere Sünden zu waschen, sino que resucitó de los muertos para darnos vida eterna. sondern er ist von den Toten auferstanden, um uns ewiges Leben zu schenken. Aleluya. Halleluja. El que tiene al Hijo tiene la vida. Der den Sohn hat, hat das Leben. El que no tiene al Hijo de Dios no tiene la Und vida. wer den Sohn Gottes nicht hat, hat nicht das Leben. Y esta es la vida eterna, Und das ist das ewige Leben. que te conozcan a ti, el Hijo de Dios, el único Dios verdadero. Dass sie den einzigen wahren Gott kennen. Esta es la vida eterna, Das ist das ewige Leben. que conozcan a Jesús. Dass man Jesus kennt. Aleluya. Halleluja. Nuestra predicación tiene poder Unsere Predigt hat Kraft, porque Jesús resucitó. weil Jesus auferstanden ist. Número 2. ¿Qué hay de Zweitens, nuestra fe? was ist mit unserem ¿Es Glauben? nuestra fe en vana? Ist unser Glaube ¿Es vergeblich? nuestra fe inútil? Ist unser Glaube No. unnütz? Nein, De ninguna manera. auf keine Art und Weise. Efesios 2, 8 y 9 dice, Epheser 2, Vers 8 und 9 por sagt, gracia somos salvos por medio de la fe. aus Gnade sind wir errettet durch den Glauben. Y esto no es don de nosotros, sino de Dios, Und das ist nicht eine Gabe von uns, sondern es ist Gottes para que Gabe, Dios se gloríe. damit Gott sich verherrlicht. Aleluya. Halleluja. Por fe Aus Glaube recibimos la salvación. empfangen wir die Errettung. Por fe Durch Glaube recibimos su gracia. empfangen wir seine Gnade. Recibimos su Wir favor. empfangen seine Gunst. Y creemos que Él ya no está enojado con nosotros Und wir glauben, dass er nicht mehr wütend ist mit uns. y que no somos hijos de ira, Und dass wir keine Kinder des Zorns sind, sino somos objeto de su amor. sondern wir sind die Ziele seiner Liebe. Aleluya. Halleluja. Somos objetos de su amor. Wir sind die Ziele seiner Liebe, Porque Jesús murió y volvió a vivir. weil Jesus gestorben ist und wieder zum Leben Y auferweckt por eso que worden dice ist. su palabra una y otra vez que el justo vivirá por su fe. Deshalb sagt sein Wort immer wieder, der Gerechte lebt durch den Glauben. ¿Cuál fe? Welcher Glaube? La fe de Jesucristo. Der Glaube von Jesus Christus. Y la fe de que Jesucristo murió y resucitó. Und der Glaube, dass Jesus Christus gestorben ist und wieder auferstanden ist. Aleluya. Halleluja. Nuestra fe no es en vano. Unser Glaube ist nicht umsonst. Nuestra fe es la que vence al mundo. Unser Glaube ist der die Welt überwindet. Esta es la victoria que ha vencido al mundo. Das ist der Sieg, der die Welt überwunden ¿Cuál? hat.
Welcher? Nuestra fe. Unser Glaube. La fe en la resurrección de Jesucristo Der Glaube an die Auferstehung von Jesus Christus. es la que ha vencido al mundo. Das ist das, was die Welt überwunden Es la hat. que vence a Das Satanás. ist das, was Satan Es la que überwindet. vence al pecado. Das ist das, was die Sünde Es la que überwindet. vence la depresión. Das ist das, was die Depression Es que überwindet. el que vence la confusión. Das ist das, was die Verwirrung überwindet. Aleluya. Aleluya. Nuestra fe en el Hijo de Dios. Unser Glaube in dem Sohn Gottes, En el resucitado. in dem Auferstandenen. Aleluya. Halleluja. El siguiente punto. Der nächste Punkt. ¿Somos testigos falsos? Sind wir falsche Zeugen? De ninguna manera. Auf keine Art und ¿Fueron Weise. los discípulos testigos falsos? Waren die Jünger falsche Zeugen? Por supuesto que no. Natürlich nicht. Quisiera que vayamos a algunas escrituras aquí. Ich würde gerne zu einigen Schriftstellen hier gehen. Primero que nada, en el mismo 1 Corintios 15, Immer noch in 1. Korinther 15. vayamos un poquito más hacia atrás, en los versículos 5 y 6. Wir gehen ein bisschen zurück zu den Versen 5 und 6. Y después sigue hablando de lo mismo, pero vamos a leer esos dos versículos. Und dann sehen wir uns nochmal das Gleiche an und dann noch ein paar andere Verse. Okay, el 4 dice que Cristo fue sepultado y que resucitó al tercer día conforme a las Escrituras. Und Vers 4 sagt, und dass er begraben sei und dass er auferstanden sei am 3. Tage nach der Schrift. Y ahora dice en el 5, Und jetzt steht in Vers 5, y apareció a Cefas, a Pedro, und dass er gesehen worden ist von Kephas. que es Pedro, Und das ist Petrus. y después a los 12. Und danach den 12. Y fíjate bien aquí, Und achte hier gut el drauf. versículo 6 dice Der Vers 6 sagt, que apareció a más de 500 hermanos. dass er mehr als 500 Brüdern auf einmal erschienen ist. Después apareció a más de 500 hermanos a la vez, Danach ist er gesehen worden von mehr als 500 Brüdern auf einmal, de los cuales muchos viven aún deren noch viele leben en el tiempo de Pablo in der Zeit von Paulus. y otros ya duermen. Etliche aber sind schon Es decir, entschlafen. que habían muerto creyéndole al Señor. Das bedeutet, sie sind gestorben, aber glaubend an dem Herrn. Y después dice que se le apareció a otras personas más. Und danach steht hier, dass er noch einigen Menschen erschienen Quiere ist. decir que Jesús, después de haber resucitado de los muertos, Das bedeutet, dass Jesus, der von den Toten auferstanden ist, apareció a más de 500 personas, muchas más. dass er mehr als 500 Menschen begegnet ist. Viele mehr. Aleluya. Halleluja. Gloria al Señor. Ehre sei dem Y se le Herrn. apareció a Pablo también. Und er ist auch Paulus erschienen. Y Pablo dio testimonio que Jesucristo vive Und Paulus hat Zeugnis gegeben, dass Jesus Christus lebt. y vive para siempre. Und dass er für immer lebt. Ahora vamos al libro de los Hechos, Und wir gehen jetzt zu dem Buch Apostelgeschichte, capítulo 2. Kapitel 2. Vamos a ver un par de cosas aquí. Wir werden uns noch ein paar Sachen anschauen. Hechos 2, Apostelgeschichte, versículo 32. Hechos 2, 32. Apostelgeschichte 2, 32. Dice, Hier steht, a este Jesús resucitó Dios. diesen Jesus hat Gott auferweckt. ¿Quién lo resucitó? Wer hat ihn auferweckt? Dios. Gott. Por medio del Espíritu Santo. Durch den Heiligen Geist. Por el poder del Espíritu Santo. Durch die Kraft des Heiligen Geistes. A este Jesús Diesem Jesus resucitó Dios, hat Jesus de auferstanden, lo cual todos nosotros somos testigos. von dem wir alle Zeugen sind. Todos nosotros somos testigos. Wir alle sind Zeugen. Aleluya. Halleluja. Michael Michael y yo und ich, también somos wir testigos. sind auch Zeugen. Ustedes Ihr también son testigos. seid auch Zeugen. Quizás no lo vieron Vielleicht habt ihr es nicht gesehen, en el tiempo en que caminaba en su cuerpo físico. in der Zeit, als er in seiner physischen Form hier gewandelt ist. Pero por fe lo hemos visto y creemos Aber en aus él. Glauben haben wir ihn gesehen und wir glauben. Aleluya. Así que ellos eran testigos. Also sie waren Zeugen. En el capítulo siguiente, In dem nächsten Kapitel, capítulo 3, Kapitel 3, en el versículo 15, in dem Vers 15, Pedro está predicando da predigt Petrus a los judíos zu den Juden. y dice, Und er y sagt, ustedes mataron al autor de la vida. ihr habt den Anfänger des Lebens getötet. Bueno, sí, ellos lo sentenciaron y lo crucificaron, sí. Sie haben ihn verurteilt und sie haben ihn gekreuzigt, ja. Pero recuerden que nadie podía quitarle la vida a Jesús. Aber denkt dran, niemand konnte Jesus das Leben nehmen. Jesús entregó su vida y le entregó al Padre su espíritu. Er hat sein Leben hingegeben und hat dem Vater seinen Geist hingegeben. Y dice, a quien Dios ha resucitado de los muertos.
Und hier lesen wir, denn den hat Gott auferweckt von den Toten. de lo cual nosotros somos, ¿qué? Dessen sind wir was? ¿Somos qué? Wir sind was? Wir Testigos. sind Zeugen. Muy bien. Sehr gut. Él dice, somos testigos. Er sagt, wir sind Zeugen. Un poco más adelante en el capítulo 5, Ein bisschen weiter vorne, in Versi- Kapitel 5, versículo 30, Vers 30. dice, Hier steht, el Dios de nuestros padres, der Gott unserer Väter, aquí está hablando Pedro y los apóstoles, están hablando Pedro y los apóstoles. Petrus spricht hier und die Apostel, Dice, el Dios de nuestros padres levantó a Jesús, der Gott unserer Väter hat Jesus auferweckt, a quien ustedes mataron colgándole en un madero. welchen ihr erwürgt habt und an das Holz gehängt habt. Están dando testimonio una vez más Und sie geben noch einmal Zeugnis de que Dios lo levantó de los muertos. davon, dass Gott ihn von den Toten auferweckt hat. Aleluya. Halleluja. Así que Also, no somos testigos wir falsos, sind nicht falsche Zeugen, porque no solamente creemos el informe que nos dieron los discípulos de ese tiempo, wir glauben nicht nur den Berichten, denen die Jünger hier gegeben haben zu dieser Zeit, sino que nosotros mismos hemos experimentado a Jesús resucitado. sondern wir haben auch selbst den Jesus Christus, den Auferstandenen, haben wir erlebt. Cuando ellos fueron amenazados, dijeron, Als sie bedroht wurden, sagten no sie, podemos dejar de decir lo que hemos visto y oído. wir können nicht aufhören, das zu erzählen, was wir gesehen und gehört Al haben. mismo tiempo nosotros Gleichzeitig auch wir. no podemos dejar de decir Wir können nicht aufhören zu sagen, lo que hemos experimentado, was wir erfahren lo que haben, hemos vivido, was wir gelebt haben, lo que hemos palpado, was wir gefasst haben, lo que hemos experimentado en nuestras vidas. was wir erlebt haben in unserem Leben. Cada uno de nosotros tiene un testimonio Jeder einzelne von uns hat ein Zeugnis, de cuando Jesús vino a nuestra vida als Jesus in unser Leben gekommen y qué ist fue lo que Él hizo en und nosotros. was er in uns getan Nos hat. quitó las cargas, Er hat uns die Lasten genommen. nos dio un nuevo comienzo, Er hat uns einen neuen una Anfang nueva gegeben, vida, ein neues una Leben, esperanza, eine Hoffnung, una nueva eine identidad neue Identität y un futuro. und eine Zukunft. Aleluya, gloria al Halleluja. Señor. Ehre sei Gracias, dem gracias, Herrn. gracias Jesús. Danke, Jesus. Gracias Jesús. Danke, Jesus. Gracias Jesús. Danke, Jesus. Así que somos testigos Also wir sind Zeugen. Wir verdaderos. sind wahrhaftige Zeugen. Aleluya. ¿Qué hay del siguiente punto? Was ist mit dem nächsten Punkt? Si Jesús no resucitó, estamos aún en nuestros pecados. Wenn Jesus nicht auferstanden worden wäre, dann wären wir immer noch in unseren Sünden. Vayamos un poquito más adelante, en el siguiente libro, en el libro de Romanos, Lass uns ein bisschen weiter nach vorne gehen zum Buch Römer, capítulo 4, Kapitel 4, versículo 25. Vers 25. Romanos 4, 25. Römer 4, 25. Hablando de Jesús, Señor nuestro, Hier wird über Jesus gesprochen, unseren Herrn, el cual fue entregado por nuestras transgresiones welcher ist unserer Sünden willen dahingegeben y resucitado por nuestra justificación. und unserer Gerechtigkeit willen auferweckt. Déjame decirlo de otra manera. Lasst mich es auf eine andere Art und Weise sagen. Jesús fue entregado a la muerte Jesus wurde zu dem Tod gegeben por causa de nuestros pecados. wegen unseren Sünden. Amén. Y fue resucitado Und er wurde auferstanden por causa de nuestra justificación. für unsere Eso es Rechtfertigung. lo que está diciendo. Das ist das, was hier steht. Él tuvo que morir porque pecamos Er musste sterben, weil wir gesündigt y haben. Él tuvo que volver a vivir porque fuimos justificados. Und er musste wieder auferstanden werden für unsere Porque Gerechtigkeit, fuimos justificados. weil wir gerechtfertigt wurden. De hecho, su resurrección es prueba de que fuimos justificados. Seine Auferstehung ist der Beweis, dass wir gerechtfertigt wurden. Así que este versículo divide en dos, parte por la mitad. Also diesen Vers teilt man in zwei. O somos pecadores o somos justos. Also wir sind Sünder oder wir sind gerecht. El ser justificado significa que hemos sido declarados justos, inocentes o sin culpa. Gerechtfertigt bedeutet, wir sind unschuldig oder ohne Fehler, Sin culpa, ohne Schuld, sin culpa. ohne Schuld. Eso significa ser justificados. Das bedeutet es, gerechtfertigt zu sein. Que delante de Dios Dass vor Gott estamos sin culpa. wir ohne Schuld ¿Cómo es sind. posible eso? Wie ist das Si éramos möglich? pecadores. Wenn wir doch Sünder waren. Claro que sí. Ja, Todos nosotros wir alle. ya nacimos Wir pecadores. sind schon als Sünder Es por geboren. eso que cada persona cae en pecado, Deshalb fällt jede Person in Sünde. hace la maldad. Deshalb tut jede Person Niños Schlechtes. son
desobedientes Und Kinder sind sin ungehorsam, que se les enseñe. ohne dass man ihnen das beibringen muss. Porque teníamos la naturaleza pecadora, todos. Weil wir alle die sünderische Natur hatten. Y porque todos éramos pecadores, por tanto cometíamos Wir pecados. waren alle Sünder, deshalb haben wir Sünde begangen. Tiene sentido, Das ergibt ¿verdad? Sinn, stimmt's? Un perro ladra porque es perro, Ein Hund bellt, weil er ein Hund ist. ¿verdad? Stimmt's? Y un gato maulla porque es un gato. Und eine Katze miaut, weil sie eine Katze Y un ist. pecador peca porque es pecador. Und ein Sünder sündigt, weil er ein Sünder ¿Tiene ist. sentido? Ergibt das Sinn? Sí. Ja. Y el pecado entró por Adán, por un hombre. Und die Sünde ist durch Adam gekommen, durch einen Menschen. Pero la vida vino por Jesucristo. Aber das Leben kam durch Jesus Christus. Y por eso que nosotros fuimos justificados. Deshalb wurden wir gerechtfertigt, Cuando Jesús pagó por todo el pecado de todo el mundo, als Jesus Christus für die Sünde der ganzen Welt bezahlt hat. también por el mío Auch für meine y por el tuyo. und deine. ¿Qué sucedió? Was ist geschehen? Que Dios fue satisfecho en su necesidad de castigar el pecado. Gott war gesättigt in der Notwendigkeit, dass er die Sünde bestrafen musste. Dios como juez tenía que castigar el pecado. Gott als Richter musste die Sünde bestrafen. Y de hecho lo castigó. Und er hat sie bestraft. Pero no castigó a los seres humanos por el pecado de cada uno, Er hat aber nicht die Menschen bestraft für ihre jeweiligen Sünden, sino que hizo caer el castigo de todo el mundo sobre su Hijo. sondern er hat die Strafe, die Sünden der ganzen Welt hat er in Jesus gelegt. Por lo tanto ahora, Also jetzt, como Jesús pagó por eso, weil Jesus dafür bezahlt hat, tú y yo du und ich, podemos ser declarados justos, wir können als gerecht erklärt werden, y al ser declarados justos, und indem wir gerecht erklärt werden, Jesucristo puede resucitar. da kann Jesus Christus jetzt auferstehen. La resurrección Die es- Auferstehung es el comprobante, ist der Beweis. es como el recibo Es ist so wie die Quittung, de que tú y yo dass du und ich, fuimos justificados dass wir gerechtfertigt al wurden, poner nuestra fe en Jesús. indem wir unseren Glauben in Jesus Christus Si tú no has setzen. puesto tu fe en Jesús, Wenn du deinen Glauben noch nicht in Jesus aún no has Christus sido gesetzt hast, dann justificado, wurdest du noch nicht gerechtfertigt. pero no es demasiado tarde. Aber es ist noch nicht zu spät. Jesús murió por tus pecados. Jesus ist für deine Sünden gestorben. Dios ya no te inculpa de pecado a ti, Gott gibt dir nicht mehr die Schuld, pero está esperando que tú pongas tu fe en su Hijo. aber er wartet darauf, dass du deinen Glauben in seinen Sohn setzt. Porque el único que puede venir al Padre es el que viene al Hijo primero. Weil der Einzige, der zum Vater kommen kann, ist der zuerst zum Sohn kommt. El que recibe a Jesucristo como Señor Der y Jesus Christus Salvador. als seinen Herrn und Retter empfängt. Aleluya. Halleluja. Así que Also, Jesús murió por causa de nuestros pecados Jesus ist gestorben für unsere Sünden y resucitó por causa de nuestra und er justificación. ist auferstanden für unsere Rechtfertigung. Aleluya. Halleluja. El otro punto es, Der andere Punkt ist, dice que si Jesús no resucitó, wenn Jesus Christus nicht auferstanden worden wäre, ¿qué pasa con los que han muerto en Cristo? was ist mit denen, die in Christus ¿Qué gestorben pasa sind? con los que han muerto creyendo? Was ist mit denen, die glaubend gestorben sind? Gustaría que leyéramos Ich würde gerne eine Stelle lesen de nuevo en 1 de Corintios, Noch capítulo einmal 15, zu 1. Korinther Kapitel 15, en el versículo 20. in dem Vers 20. Escucha bien. Hör gut zu. Para ti que todavía estás de duelo por haber perdido a un ser querido que conocía a Dios. Du, der du vielleicht noch am Trauern bist, du schmerzt noch wegen dem Verlust eines Geliebten. Hay una gran esperanza Es gibt eine große Hoffnung, de que volverás a ver a esa persona. dass du diese Person noch einmal sehen wirst. 1 de Corintios 20 en adelante. 1. Korinther von Vers 20 an. Dice más, ahora Cristo ha resucitado de los muertos. Nun aber ist Christus auferstanden von den Toten. Él ha resucitado. Er ist auferstanden. Primicias o primeros frutos de los que durmieron es hecho. Und der Erstling worden unter denen, die da schlafen. Aleluya. Halleluja. Así que Jesús es el que resucitó y después le siguen todos los que han muerto creyendo en él. Also Jesus ist der Erste, der auferstanden ist, und danach folgen ihm alle, die an ihn geglaubt haben, die an 21. ihn glauben. 21. Vers 21. Porque por cuanto la muerte entró por un hombre. Obwohl durch einen Menschen der Tod gekommen ist. ¿Quién fue ese humano Wer war dieser Mensch, por el cual entró el pecado? wegen dem der Tod hineingekommen ist, die ¿Quién fue? Sünde? Wer war es? Dilo. Sag es. Adán. Es war Adam. Si por cuanto la muerte entró por un hombre,
Obwohl der Tod durch einen Menschen kam, también por un hombre la resurrección de los muertos. kommt auch durch einen Menschen die Auferstehung der ¿Y Toten. quién es ese hombre? Und wer ist dieser Mensch? ¿Quién es ese hombre? Wer ist dieser Mensch? El postrero Adán o el último Adán. Der letzte Adam oder der zweite Adam? Jesucristo, Jesus Christus. el Señor. Hey, willkommen zum YouTube-Channel. Aleluya. Halleluja. Aleluya. Amén. Amen. 22. Vers Porque así 22. como en Adán todos mueren, Weil so wie in Adam alle sterben, también en Cristo todos serán vivificados. so werden sie in Christus alle lebendig gemacht. ¿Quiénes? Wer? Todos Alle, los que durmieron, die geschlafen sind, los que murieron, die gestorben pero sind, habían puesto su fe en Jesucristo mientras vivían. aber ihren Glauben in Jesus Christus gesetzt haben, während sie noch am Leben waren. Aleluya. Y el Halleluja. 23. Vers Pero 23. cada uno en su debido orden. Ein jeglicher aber in seiner Ordnung. Cristo, Christus, las primicias o primeros frutos. der Erstling oder die erste Frucht. Luego los que son de Cristo Danach die Christus angehören, en su venida. wenn er kommen wird. Aleluya. Jesús Halleluja. viene. Jesus kommt. Jesús viene. Jesus kommt. Y antes que cada ojo le vea, Und bevor ihn jedes Auge sieht, antes que todas las naciones vean que desciende el Mesías, el Cristo, el Hijo de Dios, bevor alle Nationen sehen, dass der Messias kommt, der Sohn Gottes kommt, Jesús se acerca nähert sich Jesus a la tierra der Erde y toma a sus hijos, und er nimmt seine a Kinder, los hijos de Dios, die Kinder a los Gottes, que han creído en Él. die an ihn geglaubt haben. Los muertos que creyeron en Él, Und los que están durmiendo, die Toten, die an ihn geglaubt haben, die am Schlafen son waren, resucitados sind y junto werden con auferstanden ellos, und zusammen mit ihnen, los que queden, die bleiben, los que hayamos quedado, die geblieben sind, seremos arrebatados juntamente wir werden zusammen entrückt y estaremos juntamente con el Señor. und werden zusammen mit dem Herrn sein. Aleluya. ¿Qué Halleluja. esperanza es esa? Was für eine Hoffnung das ¿Qué ist. esperanza es esa? Was für eine Hoffnung Por das último, ist. Und jetzt zum Schluss. habíamos leído en el versículo 19 que si Jesús no hubiera resucitado, seríamos la gente más miserable, más desdichada, más infeliz del mundo. Und wir hatten in Vers 19 gelesen, wenn Jesus Christus nicht auferstanden worden wäre, dann wären wir die elendesten, unglücklichsten Menschen, Porque viviríamos en una fantasía. weil wir in einer Fantasie leben würden. Pero no es así. Aber es ist nicht so. Nuestra esperanza Unsere Hoffnung está aquí ist hier y ahora und jetzt y al mismo tiempo. und gleichzeitig Tenemos una esperanza haben wir eine Hoffnung, que atraviesa los cielos hasta la misma eternidad. die durch den Himmel gehen in die Ewigkeit. Aleluya. Halleluja. Déjame terminar con este versículo. Lass mich mit folgendem Vers beenden. En 2 de Timoteos In 2, 2. Timotheus 1. 2,1. esta es nuestra esperanza. Das ist unsere Hoffnung. Esta es tu esperanza Das ist si eres un hijo de Dios, Deine Hoffnung, wenn du ein Kind Gottes bist, limpiado por la sangre preciosa de Jesús. gereinigt durch das kostbare Blut von Jesus. Si tú has recibido el Espíritu de Dios, Wenn du den Geist Gottes empfangen hast, si Él mora dentro de ti, wenn er in dir lebt, si caminas con Dios, wenn du mit Gott wandelst, si tienes una relación personal con Dios, wenn du eine persönliche Beziehung mit Gott hast, si Dios es tu Padre, wenn Gott dein Vater tu ist, mejor amigo, dein bester Freund, tu guía deine Leitung y tu Señor, und dein Herr, entonces dann esa es tu esperanza. ist das deine Hoffnung. Y si no, Und wenn nicht, aún hay esperanza para ti. gibt es immer noch Hoffnung für dich. Aleluya. Halleluja. 2 de Timoteo, 2. Timotheus, capítulo 2, Kapitel 2, versículo 1. Vers 1, Versículo 11. Vers 11. Mira lo que dice. Schaut euch an, was hier steht. Palabra fiel es esta. Das ist gewisslich wahr. Y te doy esta palabra. Und ich gebe dir dieses Wort, Palabra fiel y verdadera. ein wahres Wort Que viene del testigo fiel y verdadero. und treu, welches von dem Treuen und von dem Guten kommt. Que es Jesús. Und das ist El Jesus, testigo fiel y verdadero. der treue und wahrhaftige Zeuge. Si somos muertos con Él, Wenn wir mit ihm sterben, también viviremos con Él. so werden wir mit ihm leben. Si morimos con Él, Sterben wir mit ihm, también viviremos con Él. so werden wir mit ihm leben. Si sufrimos, también reinaremos con Él. Versículo 12. Werden wir leiden, so werden wir mitherrschen mit ihm. In Vers 12. ¿Estás sufriendo? Leidest du, También reinarás con Él. dann wirst du auch mit ihm herrschen.
Si le negáramos, Él también nos negará. Verleugnen wir ihn, so wird er uns auch verleugnen. Pero si fuéramos infieles, Él permanece fiel, Wenn wir ihm aber untreu sind, so bleibt er uns treu. porque Él no puede negarse a sí mismo. Er kann sich selbst nicht leugnen. Volvamos al 11. Lass uns zurück zu dem Vers 11 gehen. Si somos muertos con Él, Sterben wir mit ihm, también viviremos con Él. so werden wir mit ihm leben. Aleluya. Halleluja. Jesucristo dijo, Jesus Christus sagte, yo soy el camino, ich bin der Weg, la verdad die Wahrheit y la vida, und das Leben, la única vida. das einzige Leben. Jesucristo dijo, Jesus Christus sagte, yo soy la resurrección ich bin die Auferstehung y la vida, und das Leben, la única vida. das einzige Leben. Él resucitó Er ist auferstanden y Él es la resurrección. und er ist die Auferstehung. Aleluya. Halleluja. Aleluya. Vamos a orar. Lass uns Ahí donde beten. estás, Dort, wo du bist, háblale a Él. sprich zu ihm. Háblale a Él. Sprich zu ihm. Invítalo a tu vida. Lade ihn ein in dein Si es que no Leben, lo has hecho todavía, wenn du es noch nicht getan hast. invítalo. Lade ihn ein Y dile, und sag ihm, Señor Jesús, Herr Jesus, creo en ti. ich glaube an dich. Creo que diste tu vida en la cruz del Calvario. Ich glaube, dass du dein Leben am Kreuz von Golgatha gegeben Que hast. derramaste tu sangre por mis pecados. Dass du dein Blut für meine Sünden vergossen hast. Que fuiste sepultado Dass du begraben wurdest y resucitado al tercer día. und am dritten Tag auferstanden worden bist. Y que hoy vives Und dass du heute lebst y vives para siempre. und für immer lebst. Te entrego mi vida Ich übergebe dir mein Leben con todo mi pecado. mit all meiner Sünde. Límpiame con tu sangre Reinige mich mit deinem Blut y dame tu vida. und gib mir dein Leben. Dame a tu espíritu, Gib mir deinen Geist, tu espíritu de vida. deinen Geist des Lebens. Quiero nacer de nuevo Ich möchte wiedergeboren sein y tener esta esperanza eterna. und diese ewige Hoffnung haben. Dios, Gott, gracias por aceptarme tal cual soy. danke, dass du mich annimmst, so wie ich bin. Y que tú ahora eres mi Padre Und dass du jetzt mein Vater bist. y yo soy tu Hijo Und ich bin dein Kind. para siempre. Für immer. Porque he recibido a Jesucristo Weil ich Jesus Christus empfangen y he habe. creído en Él, Und ich habe an ihn geglaubt. tu Hijo. Dein Sohn. Por tanto, ahora Deswegen soy tu Hijo bin ich jetzt dein Kind. para siempre. Für immer. Aleluya. Halleluja. Aleluya. Padre, muchísimas gracias. Vater, vielen Dank. Muchísimas, muchísimas, muchísimas gracias. Vielen, vielen Dank. Una vez más, Noch einmal. por ese amor eterno e Für incondicional. diese ewige, bedingungslose Liebe. Gracias por extender tus manos Danke, dass du deine Hände para ausstreckst, recibirnos uns zu empfangen y abrazarnos. und uns zu umarmen. Aleluya. Gracias, Padre. Danke, Vater. Gracias, Jesús. Danke, Jesus. A ti queremos honrarte Wir wollen dich ehren, por haber sido obediente al Padre, dass du dem Vater gehorsam geblieben bist. obediente hasta la muerte Gehorsam bis zum Tod. y muerte de cruz. Den Tod am Kreuz. Gracias por dar tu cuerpo Danke, dass du deinen Leib gegeben para que hast, fuera herido damit er verwundet wird y en tu herida und in deiner Wunde pudiéramos ser sanados. wir geheilt sein können. Gracias por sanidad. Danke für Heilung. Para todo aquel que escucha Für alle, die y zuhören todo aquel que cree. und alle, die glauben. Sanidad física, Physische Heilung, emocional, emotionale Heilung, mental, mentale Heilung, familiar familiäre Heilung y de todo tipo. und von jeder Art. Gracias por tu sanidad Danke für deine y Heilung. gracias por tu salud Danke für deine Gesundheit. y gracias por esa sangre Und danke für dieses Blut, que declara que somos hijos de das Dios. erklärt, dass wir Kinder Gottes sind. Gracias Danke, que tenemos el ADN de Dios en dass wir nosotros. die DNA Gottes in uns tragen. Gracias, Jesús, Danke, Jesus, por ser nuestra esperanza vida. dass du unsere lebendige Hoffnung bist. Gracias, Espíritu Santo, Danke, Heiliger Geist, por no rendirte, dass du nicht aufgegeben por tu hast. paciencia, Danke für deine Geduld. por tu ternura, Danke für deine Süße. por guiarnos Danke, dass du uns leitest. día a día, Jeden Tag. por revelarnos más tu palabra, Dass du uns dein Wort mehr por offenbarst. revelarnos más a Jesucristo, Dass du uns Jesus Christus mehr por offenbarst. Dass transformarnos du uns veränderst. de gloria en gloria Von Herrlichkeit zu Herrlichkeit. para ser agradables al Padre. Um dem Vater angenehm zu sein. Muchas, muchas gracias. Danke, vielen, vielen Dank. Muchas, muchas, muchas gracias. Vielen, vielen Dank. Bueno eres tú, Du bist gut. grande eres tú, Groß bist du. puro y perfecto. Rein und perfekt. Te adoramos, Wir ehren te dich. Wir bendecimos. segnen dich. Santo, santo, santo eres Heilig, tú, heilig, heilig bist du. digno Würdig y justo. und gerecht. Aleluya. Halleluja. Te honramos en el nombre de Wir Jesús. ehren dich im Namen Jesus. Amén y Amen. amén. Und Amen. Muchas bendiciones Viel Segen de nosotros. von uns. Los amamos, Wir lieben euch. ¿verdad? Los amamos. Wir lieben euch.
Señor los bendiga. Möge der Herr euch segnen. De hecho, el Señor los ha bendecido Der Herr hat euch schon gesegnet. y los ha guardado Und er hat euch schon y bewahrt. los seguirá guardando Und er wird euch weiterhin y bewahren. los seguirá Und bendiciendo. er wird euch weiterhin segnen. Así que sean bendecidos aún más profundamente. Also seid noch tiefer gesegnet. Y los encomiendo a las manos del Und Señor, ich lege euch in die Hände Gottes. a la gracia del Señor Zu der Jesucristo, Gnade unseres Herrn el Jesus amor del Christus. Padre Der Liebe Gottes. y a la comunión del Espíritu Santo. Und der Gemeinschaft mit dem Heiligen Y los Geist. declaro Und ich erkläre euch, más que mehr vencedores als Überwinder, en Cristo Jesús, in Christus el Jesus, crucificado, dem Gekreuzigten, resucitado, dem Auferstandenen, exaltado dem y Erhobenen Señor de und dem señores Herrn der y Herren Rey de und reyes, König der Könige, Jesucristo. Jesus Christus. Amén Amen y amén. und Amen. Nos vemos pronto. Wir sehen uns Y bald. una cosa, Und noch eine Sache. por favor sigan apoyándonos, Bitte unterstützt uns weiterhin, aunque no podamos reunirnos, auch wenn wir uns nicht versammeln können. tenemos que seguir pagando las Wir cuentas, müssen weiterhin Rechnungen seguir zahlen. pagando este lugar. Wir müssen weiterhin diesen Ort bezahlen. Así que si es posible, envíanos sus donaciones Also wenn es möglich ist, bitte sendet uns Spenden por transferencia bancaria per Banküberweisung o por PayPal. oder über PayPal. Y todos los datos los encuentran en nuestra página web. Und alle anderen Daten findet ihr auf unserer Homepage. Muchísimas gracias Vielen Dank, por seguir dass apoyándonos ihr uns weiterhin unterstützt, para poder seguir propagando su mensaje, su evangelio, su palabra. um weiterhin diese Botschaft des Evangeliums zu verkünden. Y nos vemos muy pronto, Und wir sehen uns sehr bald. muy pronto, Wir sehen uns sehr en bald. el nombre de Jesús. Im Namen Jesus. Amén. Amen. Adiós. Auf Wiedersehen. Majestad, gloria a nuestro Rey, su poder infinito es Salvador. Tenemos libertad, Él nos perdonó. Él es fiel, gloria a nuestro Dios por amor. Él nos rescató, Salvador. Tenemos libertad, Él nos perdonó. Te adoramos, te exaltamos, Rey. Honra y gloria sean dadas al Cordero de Dios. Alto y sublime, eres el Señor poderoso, invencible, incomparable, eres, oh Rey, nuestro Salvador. Reinas con justicia, reinas con poder, eres Dios de nuestra vida, somos fruto de tu amor, nuestro Salvador. Majestad, gloria a nuestro Rey, su poder infinito es Salvador. Tenemos libertad, Él nos perdonó. Él es fiel, gloria a nuestro Dios por amor. Él nos rescató, Salvador. Tenemos libertad, Él nos perdonó. Te adoramos, te exaltamos, Rey. Honra y gloria sean dadas al Cordero de Dios. Alto y sublime, eres el Señor poderoso, invencible.